Hujan lebat disertai angin kencang menyebabkan sejumlah ruas jalan di Kota Tangerang lumpuh akibat pohon tumbang. Diketahui hujan mengguyur Kota Tangerang sejak pukul 12 siang disertai petir dan angin kencang. Sejumlah pohon di beberapa titik ruas jalan Kota Tangerang, Banten, tumbang akibat hujan disertai angin kencang. Peristiwa ini mengakibatkan sejumlah ruas jalan di Kota Tangerang tertutup pohon. 2 pohon di depan Gor Dimyati Tangerang juga tumbang dan menimpa 2 unit mobil yang sedang melintas. Jalan yang lumpuh akibat pohon tumbang diantaranya sepanjang Jalan Veteran, di mana terdapat 4 titik pohon tumbang. Untuk menangani pohon tumbang di Jalan Veteran, DPUPR Kota Tangerang menurunkan 8 personel yang dibantu Dinas Pertamanan yang mengerahkan 3 personel untuk mengevakuasi pohon tumbang. Kemacetan lalu lintas pun tak terhindarkan. Dari Tangerang, Banten, Tim Liputan Nusantara TV melaporkan.